para pu king pamuklat a panalangin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Iti ya ing utus ku, mikakalugud kayu, antimo ing pamaglugud ku kekayu. Ing tune lugud dapat dumalan king dalan na ning krus. Uling ing mituru king lugud, ya mismu ing lugud dinalan ya king dalan ning krus. Ding oras a megamit king dalan ning krus, oras no ning kapagsubukan para king lugud. Pakamalan kung bininyagan, gawan taya ngeni ing dalan ning krus kambe na ning kekatamung Ginu. I Kristo ing kekatamung pamuntuk, linub ya king kayang ligaya at menatili karin manggaman kapilan. E ne magdusa pa king kayang pangatau dapot susulung ing keyang pamailasa king bie da ring kayang inatbus. Saul, Saul, bakit liligaligan mu ku? Kitang ning Ginu ibat banua. At king pamanaral na karing alagad, nanu man ing gewa yu king pekamalati karing kapatad ku, gewa yu iti kanaku. King aldong iti, pagnasan ta lang idaun king Ibpa tang atsu banua, ding dusa at kasakitan nang Kristo, a susundu nang pibabatan king keyang mistikung katawan. King katahimikan da ring kekatamung pilubluban, iyagkas tamu ngening miyagnanagnan ing kekatamung kapanisian. Magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Mikasala ku, mikasala ku, mikasala kung bina. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ngeni pu, abe-abe tayang lakaran ing dalan ning lugud, ing dalan na ning krus. Ikanta taya pu ngeni ing Lumakad Tamu't Pibulayan. Ing mumunang estasyun, ing tauling apunan. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. King sinakulo, ing Ginung Jesus, inos no bitis ding kayang alagad. O pambihirang kababan, pamanos bitis, dapat alipan. Tune pin gagawa na ing kayang panaral. Nung bisa kong dakilang dili, sukat kong sumuyu kareng aliwa, karing malating dili. King lamesang pipanganan, i Jesus, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ing alak king kopa ngana, Tanggapan ye iti at minum. Iti ing daya ku, daya na ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at kareng sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Kareting amanu, tinatag no ding aduang sakramento, ing sakramento na ning banal a Eukaristia at ing banal a pamagpari. Iti ya ing minunang diling Santa Misa. Ing banal a tinape at ing alak, ya kabud ing daya nang banal, ya kabud ya ing mabie Kristo Jesus. Ing real presence. Kaybat na ning konsekrasyon, iti ing kanakung katawan, iti ing kanakung daya, ing ostya, e ne tinape, nune, ya na ing mabie Ginung Jesus, at ing alak, e ne alak, nune, ya na ing tune mabie Ginu. Kapatad, makananung malyari iti? Balu tamu? Paniwalan tamu? Sasalpantayanan tamu? Neng makinabang tamu o magkomunyon, ing tatanggapan tamu, ya ing tune mabie Kristo Jesus? Balu taya kabaldugan ing pakibat tamu kaniti? Ginu, king tau tutung manyaman ing susuyuan. Ginu, sana turu mu kung sumuyu karing para kung tau. Ginu, sana turu mu kung sumuyu keka. Ing panalangin. Jesus ko, Ginu ko, balu mu e ku makapagbaba karing bage o karing tau a aku makatas ku karela. Nanu namu ing pangalider ku? Bakit king lipunan at karing aguman o kimutan na ning Santa Iglesia, aku presidente ku o chairman o talapamuntuk? King kanakung kabilian o katatalakaran, buri ku igalang da ku. Tukian da ku antimong lider da o sasakup karela. Ginu, ituru mu ku sanang katkatan ku ing ketasan king pusu ku. Kapamilatan ning Espiritu, sana asupil ku ing sarili kung kaburian a e makayakma king kaburian na ning Ibpa. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, munta tamu king kaduang estasyon. Ing kaduang estasyun, ing pamanalangin nang Jesus king Getsemani. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Kilub ning hardin ning Getsemani, i Jesus, likuan na la lele pasbul ding walu nang alagad at tiki no ding atlu, i Pedro at ding mikapatad a Zebedeo, i Santiago at Juan, minukyat la king matas a lugal para karin la manalangin. Ngana nang makatikdo, makasiklod, o makasakab. Binang matindi ing kalungkutan at panamdaman king pusu na. Nganang mamaus king Ibpa, agawa mu ing sablang bage, nung malyari sana, lako me kanaku ing kopa na ning kasakitan at kamatayan. Dapot ing kaburian mu, ya ing mipamintuan, aliwa ing kanaku. Ulit-ulit nang aduan iti, at pilatan ding awad na lalapitan no ring kayabe na. Mangisnawa yang saldak, at lalung malulungkut, uling matudtud la. Gigisingan na la, at nganang sasabianan na la, E kayu matudtud, manalangin kayu, ba na kong e sambutan ning tuksu. Kilub na mu man ning metung a oras, e ko makapaglame kayabe ko? Ing Ginung Jesus, e mu ing matatatdas ya balat king paus ning daya, nune pa naman, daraya ya pusu. King kakulangan da kapanaligan at kasalpantayanan kaya. Linto yang magdili-dili, kasakit na, atin yang kayabe, ala ne mang karame, atin yang alagad, dapot ala no mang balu nung e mu manyawad. Busal ding dakal magdili-dili ya. Agyang king pamanalangin, masanting ing atin kang kayabe. Ibpa mi, nganang mituru kekatamu, dapot ing pamanalangin na, makayaliwa ya king kekatamu. Ya atin yang direct line king Ibpa, itamu, atin pang mamilatan, ing Anak, ing Espiritu Santo, ing Birhen Maria, o aliwa pang santo o santa. Tutu iti, dapot king Getsemani, kailangan na la, uling Dios ya man, atin yang panandam tau, tau yang kalupa tamu. Ing panalangin. Ginung Jesus, dinatang na ing oras a dakpan da ka. Batbatan, igapus a gamat, papamusanan mabayat a krus at kaladkaran king dalan. Ninu ing e miyadat danan takut? Akakit mu ne ing uma ning kataksilan nang Judas Iscariote. Akakit mu na ing lakuan da karing alagad mu. Daramdaman mu na ing pamaglingad nang Pedro, a balamu tapat a tinagurian mung pamuntuk da. Akakit mu no ring pakung pamusbus da karing gamat mu ampon bitis. Akakit mu na ing talakad de ing krus mu libutad da ring aduang tulisan. Ika wari ing pekamarok dili. Akakit mu na ing sibat itarak da king tagiliran mu. Bukud pa kareti, daramdaman mu no ring insultu ra at panumis. Ginu, tinggap mu ngan iti uli na mu ning masapsap mung lugud kekami. E na ke man karapat-dapat. Ginu, ituru mu kaming lugud antimo ing pamaglugud mu. Kapamilatan ning Banal a Espiritu, ibuklat mu ring pusu mi keka, pangaralan mi la ing manatili keka. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Ing katlung istasyon. Ing katlung istasyon. I Jesus inarap de king Sanhedrin. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus inatbus me ing yatu. Agyang kapitangan nang bengi, dela re at inarap de i Jesus king Sanhedrin, ing matas diling ukuman ding Judio. Ding miembro, ila kabud ing mua at bisang makamate kang Jesus, a pamantukan na ning matas a saserdote. Iting ukuman, e ne asaldak ing atul a kamatayan. Ing bukud mung makabie kaniti, ing prokurador o gobernador, a kasakup king lugal a kepalyarian na ning krimen. King pamaglitis da king Sanhedrin, ala lang ikit sapat a dahilan para king atul a kamatayan. Dapot, katatalian, ngana ning matas a saserdote, lalam ning metung a sumpa, ika pin i Kristo, Anak nang Dios? Aku pin. Mebigla ya ing matas a saserdote at ngana, kalapastanganan king Dios! Oyan, dimdam yu ngan. Oyan, dala yu ne kang Pilato para atulan neng mate king krus. King imbestigasyon nang Pilato, ala yang ikit a batas lebagan nang Jesus. Ikit na mu king kamuan de at karirian. Buri neng ibulus, inya pepakua ne ing kablitan a kriminal at isirekto i Barabas. Inarap ne iti at i Jesus karing tau at ngana, ngeni, ninu ing buri yung bulus ku? Ding kasalang nang Jesus, sutsutan do ding tau, sabian i Barabas, i Barabas, ngara pin. O Jesus, nanan ke? Agnan-agnan ngara, ipaku ye king krus! Ipaku ye king krus! E la bisang tuknang, ala yang akarapat, lalu na, belan de pang suplung king emperador, king mengapalabas a abusu at kalabisan, e ne apilit ipairal ing katarungan o hustisya. Bayu ne binie karing kawal, pebabarug ne pa king gulut. Ing panalangin. Ginung Jesus, hustisyang mikatawan. King panaun ngeni madalas madadaku ra king hustisya. Ding atyu king katungkulan, papairal at patupad king hustisya duwag la at abusadu antimo kang Pilato. Karing hues ngeni karakal da ring Pilato, apamatakutan la, asasali, agyang ala nong kagiwan king pamanungkulan e no bisang mako, e no bisang palitan. Ginu, akakit mu makalunus la ring alang sikanan, alang kualtang panyuhul, alang influensya. Ginu, nung ding taung papairal king ustisya, e la magbayu, mibalik a lub king Dios, ika ing ustisya ning sablang ustisya. Kalunusan mu la at pakaluluan ding karelang biktima. Dinan mu sanang sapat a sikanan a katawan at pilubluban, ban asadsad de ing mabayat a krus a karelang pupusanan. Kanita, ika ing akamtan. Ginu, ituru mu kami namang e manatul karing makasalanan o alang kasalanan, uling ika ing tune talapanatul. Uling agyang ditak, e ka magkamali. Amen. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapat a istasyon. Ing kapat a istasyon. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Bayu ne binie Pilato i Jesus karing kawal para ipaku re king krus, pepabarug ne pagulut karing makaptas a latigu. A king punta ra atin lang mataram a bakal. E re pepatugutan pemarug anggang e re ikit alus mate namu. Bugbug ne katawan at tutu nang dakal ing minagus nang daya. Ding sugat ala lang pilatan. Sugat babo ning sugat. E la melunus man ding kawal at kasalang inya binie na ne kareti. Pepaimalanan pasibayu at likluk de i Jesus king metung a bangku. Balamu pipagpainawan. Ali, nune sindu ra ing pamamarusa. Pitunganan deng koronang suksuk. Siksak de king buntuk na. Daya tinulu king tundun na at mamu nang lupa. Liwas-liwas la ding kawal manampaling, maglura, at maninsultu. Pisunu-sunu re at pagsisti. Durut-durutan de at lulundagan. Sasagakgak at ngara, Oyan, tangalan ye ing Ari ding Judio. Pemialungan de ing Ginu. Ing panalangin. Ginung Jesus, ika wari ing mikatawan a tetagan at dibelub. King pepagparang parusa keka, e ka man kukulait, e ka man rugu magreklamu, e ka man sasingsing. Balang dugpa la ring latiku king gulut mu, sugatan la, at magdalang la man. Mindilu kang daya, dayang mekaina king kekang katawan, dapot milusuk ing kekang tetagan. Ginu, uli na ning kapamintuan mu king Ibpa at lugud mu karing tau, tingwanan mu iti king Ibpa. Kingwasan mu king sarili mung daya ing nanumang kasalanan na ning tau. Ginu, saupan mu kami. Sana neng akakit mi ing dayang tutulu karing aliwa, aganaka mi king atin kaming katungkulan, tumulu mu naman daya para karing aliwa. Sana e mi kakalingwan king ing daya ming lulugud, mibubu para king kapatawaran na ning kasalanan. Saupan mu kami, Ginu. Damdaman mi sana king pusu ming kabaldugan ning banal a Eukaristia, daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ginu, patawaran mu kami. Neng sisimba kami at magkomunyon, e mi papansinan iti. Kalwal mi king pisamban, ala na keng agaganaka, nune na ing sarili mi. Patawaran mu kami, Ginu. Amen. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune mi king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Lumipat ta pu ngeni king tutuking estasyon. Ing kalimang istasyun, i Jesus memusan yang krus. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Ginapus de gamat i Jesus kilwal dalan, pepusan de ing mabayat a krus. Keladkad de king dalan papunta Golgota, o king lugal Bitayan. E ne tinggian at e migreklamu, agyang nanaknak no ring sugat king pago na. Mabayat ya at mataram ing krus. Daramdaman na king iting krus atin yang kaugnayan king pangatubud na. Karin pa king Getsemani, tinggap na ne iti. Ibpa, ing kaburian mu, ya ing mipamintuan, aliwa ing kanaku. Ing krus, tanda ne ning kasakitan, ing balang tau, dumalan yang kasakitan. Mamusan yang krus. Ing Ginu, sasabian na, ninuman ing bisang tuki kanaku, sukat neng pusanan ing kayang krus king aldo at lumakad kagulutan ku. Ing kasakitan, ya kabud ing puhunan king kanawan. Antimo ing aslag kaybat ning pisak king abak, kaybat ning krus ing trono, alang rosas e mitampuk king suksuk. Ing e mamusan krus, mabigu ya king lakad ning bie na. E ya miras king parasan na, e ya miras king Ginung Dios, king kayarian na. Manalangin tamu. Ginung Jesus, nanu ing kasalanan mu? Ala. Aku ing makikasalanan, aku ing pupusanan mung krus. Kabayat ku, uling mabayat tutu ing kasalanan ku keka at karing kapara kung tau. Bakit kinua mu ing kanaku? Uling kaluguran mu ku at e ku magbayu, e ku makiramdam karing amanu mu, inya patawaran mu ku. Tinggap me ing krus king mitmung pakamal. Kinaul me, balamu e ya kasakitan, e ya parusa, bakit? Kasi pakamalan mu ku. Kinaul mu ku ban kanita, kaulan ku la naman ding kapatad ku uling ing kaul ku karela, kaul ku ne keka. Ginu, kaulan mu kung matigik a matigik. Lapat mu ku king kekang salu. E mu na ku bibili ban kanita e na ku maliliba. Salamat pu, Ginu, karing krus a ikua kung pisanan king dalan papunta keka. Deti ila wari ding kapagsubukan miyukyat kanaku king kayarian ning Dios. Ginu, dagdagan mu ing kanakung kapibabatan at kapanaligan. Salamat king pamamusan mung krus, uling kaniti ku abalu ing ulaga na ning pamamusan krus. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasublian mie, Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ing kanam a estasyon. king kanang. Ing kanang. Ing kanam a istasyon, i Jesus misakag ya. Sasamban da ka, O Kristo, at lalung pupurian. Uli ning mal mung krus inatbus me ing yatu. Agyamang mabilug ya lub i Jesus, isadsad neng dili na ing pupusanan nang krus. Uli ning bubug ne katawan at daraya la pa ring sugat na. Kapalipalyan na pa ning aldo, misakab ya. Atin ya pin kabibabatan at kapanaligan, dapot deti, e re adinan sikanan ing katawan. Masikan ya man ing pusu at pilubluban, maynano man ding bitis at gamat. Kailangan ya pa ing painawa, bayu makalakad pasibayu. Misakab ya i Jesus, dapot ditak-ditak, mamangat ya at titikdo ya. Katibe na pin lub ning Ginung Jesus, papainawa ya mu pin, o ating sumaup kaya, asadsad ne ing krus na, angga king Golgota. Tau ya inya kailangan yang dumalan king dalanan tau. Ing tau king bie na, atin yang ups and down. Makatikdo ka ngeni, bukas makasakab ka. Malusug ka ngeni, bukas masakit ka. Malungkut ka ngeni, bukas masaya ka. King kabiayan naman, pulubi ka ngeni, bukas makwalta ka. Ing pingbie, mengari yang gulung, amu nang atyu lalam, amu nang atyu babo. Bigu ka ngeni, tagumpe ka bukas. O tagumpe ka ngeni, at bigu ka bukas. Dapot ing kapalaran, atyu king tauli. Ninu ika, nanu ka king tauli. Manalangin tamu. O Ginung Jesus, e mu pu minsan ing misakab ka, dapot ulit-ulit mibabangun ka, titikdo, lalakad, susulung. Iti ngan pu uli ning tibe mu lub at kapibabatan. Nanu man ing delanan mung bage, a sasalabat king kekang dalan e mu pinsinan, ing panimanman mu makatutuk ya king parasan. Ing buklat me ing kayarian kekaming makasalanan. Ginu, dagdagan mu sana ing kekaming kapibabatan, tibe lub, kapanaligan at kasalpantayanan. Ika mu, ika mu ing kanakung kapanayan, ing kakung kabukasan. Turu mu ku sanang mibabangun balang misasakab ku. Amen. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikakasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Lumipat ta pu ngeni king kapitung estasyon. O Ginu, menabus ka ku. Ing ikapitung istasyon. I Jesus, pepasaup deng memusan king krus kang Simon Cireneo. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Ding kawal miyatasan ipaku re Jesus king krus, king lugal bitayan, Golgota. Migaganaka la pota mate ne i Jesus kabang dalan. Inya pepasaup de king taung lalabas mu, i Simon ning Cireneo. E re kakilala at i Simon at Jesus, ali la mikikilala. Iti pilit, dapot kaybat dang milawayan Simon at Jesus, alang tutul, sinopan neng Simon. Makapagmulala, i Simon dimdam na ing miyaslagan ya king Banal a Espiritu. At i Jesus, mekatipun yang sikanan na. Mikakapas nang manya. I Simon, ali na dimdam mabayat ya ing krus, at ali na dimdam ing mapapagal ya. Ing buring sabian niti, ing sasaup laus ya lub, at ing sosopan king pusu na, pasalamat ya. I Jesus alang alinlangan, misasakitan ya, uling buri nang atbusan ing kasalanan tamu. Bina na katamung kaluguran. I Simon naman, king kalausan a lub, miyaslagan grasya ning lugud at kasalpantayanan. Ing lugud ibie na ngan ing kailangan a saup, ing Dios a lugud. Ya kabud ing mamilatan, o tang gagawa kang dapat a lugud. Kanitang tagpu dapat yang ganakan itang tradisyun Pinoy a bayanihan. Nanu man ing dadala na o bubuat ning siping bale o kaparang tau, luid ka bayanihan, luid ka Pinoy. King panaun ngeni nung mabie ya pa iting katutubung kaugalian, masakit ne. Ngeni keraklan ding tau ala nang kasiping bale, ala neng pakialam, ala neng masabal, ala neng pamikasan metung. Lalung ala nang lugud, binayang makasarili ing Pinoy ngeni. Ing masakit, malilyari ngeni nung ausan me o kukutang para sumaup ya, pasamin na king alayu. Bakit mekanyan ka, Pinoy? Ala na kang malagung pamakiugnayan. Manalangin tamu. Jesus ko, Ginu ko, king bayat na pu ning krus, pupusan makatikdo, makalakad ka man, makasulung dapot paid-paid na mu. Mekuyad na katakbang, bakit e kami isakab? Karing tutuking tau, manusyosu, o malulunus keka, ala namang sasaup, e la bisa. Ding kawal, lalu nang e sumaup. Makanyan man ing Ibpa, e na ka pepaimburisan. Ing dinatang a saup nang Simon, e ya pa mikatagun o tiyempu mu, nune iti kalugdan ya, kaburian ya. Ing Dios gagawa ya, e na pabalu keng numan. E mu keraklan karing tau ngeni, sasaup la, kukulait da pa mu king mabilug a yatu. Ing katutuan sasabian mu kekami, king ing dalanan mung kasakitan, ya ing matning katibayan king saup mu. Dinaun me, O Ginu, ing mabilug mung sarili kekami, at ngeni, sisesen mu kami king banal mung Eukaristia, ban e na mikasala pa. Ginu, dagdagan yu sana pu ing kekaming kapanaligan at kasalpantayanan keka. Salamat, Ginu, salamat. Amen. Ginung Jesus a mipaku king krus at mipasublian mie, Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan king lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus kami sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing tutuking estasyon. Ing kawalung estasyun. I Jesus at ding babai ning Jerusalem. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Dakal lang tutuki king lakbe ning kamatayan. Kayabe no kareti ding babai ning Jerusalem. Malulunus la kang Jesus. Manangis la at managulele. Balu ra ala yang kasalanan. Bakit parusan deng makanyan? Pasalamat ya man i Jesus, dapot sabian na la, "E yu ku kalulunusan, e tatangisan. Nune, ing kalunusan yu at tangisan ing sarili yu at ding anak yu." Balu nang Jesus, misaldak ya ing Jerusalem, at ila kayabe la. Mayap pa ngana wari, sisian yu na ing kasalanan yu. Ing pamagmayap dang lub, e natakpan ing kasalanan, e mipatawaran. Ing e sisisi, e ya mipatawaran kapilanman. Misaldak ya ing Jerusalem. Iti malyari uli ning kasalanan ding Israelitas. Ing makasalanan, mipatawaran ya mu nung sumisi ya at manyawad tawad. Ing panalangin. Ginung Jesus, ing aduan mi pu keka, ing pamagbayu karing pilubluban mi. Balu mung makasalanan ke ngan. Karing amanu mu, karing babai ning Jerusalem, tataglus la kekami. Sana mitanam la pu reting amanu mu karing pusu mi. Ban kanita parati kaming mangumpisal at manyawad tawad. Kaybat magparati kaming sisimba at magkomunyon, ba kaming manatiling malinis a pusu, panatag at payapa. Ginu, saupan yu ke ngan pu. Amen. Amen. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Munta ta pu ngeni king susunud a istasyon. Ing kasiam a estasyon, libasan de imalan i Jesus at pinaku king krus. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Malapit ne ing oras ning kamatayan. Mag-alas 3 na mu ning gatpanapun. Itang dalumdum ning ugtung aldo, lalung miragdag. Balamu bengi na. I Jesus, miras ne king lugal bitayan, at ding kawal, makasadya ra neng ipaku king krus. Likas de paimalan, at uling makapakat na karing sugat na, pemutut da. Sinagiwa la at dinaya na naman, kinera de king krus. Inagpa re at penabit dong gamat na at bitis tinulid karing pipakuan. Balamu animal nang litsunan. Karing busbus nang gamat at bitis daya. Daya na naman ing tinalamsik. Telakat de ing krus nang Jesus, libutad ding karing aduang kabalitan a tulisan. Balamu wari, marok yang dili karela. Ing lubas nang katawan, ikit tamu ngan ing sugat na. Dara ya pa. Wasa na ing kasalanan tamu. Inagpa rong gamat na at pinaku. Ngening e na no agamit pangawul, palugud karing anak. E na no agamit panyaup at papaldan karing masakit at manamdaman. Pinaku rong bitis na, e ne makalakad keni at keta, para ipanaral ing mayap a balita at iladlad ing kasalpantayanan. E na na la alapitan ding kayang kaluguran. Sana naman deni at itamu ing lumapit kaya. Nu la karin deti, Atyu la karing sarili da. Papakit at papakilala king katulad nong Kristo. Pupunta karing kaluguran ning Ginu. Dapot palugud, e lulugud. Pasuyu, e susuyu. Papakilala ing sarili, aliwa ing Ginu. Ing kaburian da, iya ing gagawan, aliwa ing king Ibpa. Libasan de ing Ginung Jesus. Libasan de karangalan at dangalan. E ya meslam man a lupa. Tinggap na. Tumula ya ing malugud a Ginu, nung uli niti, itamu naman, lubasan tamu ing kekatamung sarili king kasalanan. Manalangin tamu. Ginung Jesus, bakit e re na kaginalang pa ding kalupa mung tau? Perusan at paten balamu tupa na mu. Mamu ya man at maganaka ing tupa, animal ya pa murin. Ginu, bakit aku pa ing magreklamu ngeni? Kasi aku ing mamarusa keka. Anggang ngeni paparusan da ka, uling e ku tutuknang mikakasala. Ginu, saupan yu ku pung milako king ugali kung pamagkunwari. Buklat mu sana ring mata ku, ba keng akit ing lugud nang Jesus kapamilatan ning bibu nang daya babo na ning krus. Buklat me ing pusu ku ba keng damdaman ing ala nang kupas a lugud. King panaun a iti kaniting maleldo, lubasan ku ne ing sarili ku king kasarilinan at isulud ke ing bayung imala ning lugud, kasuyuan at kapanaligan mu keka. Ginung Jesus a mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing tutuking estasyon. Ing kapulung estasyon. Ing dakilang mapanaku. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Atlung krus babo ning bunduk ning Kalbaryu, atlung taung bitayan da. Ing atyu libutad i Jesus, at ding mingatba parehu lang mapanaku. Inyang malapit ne ing oras bitayan da la, ding tau atyu makapaligid palmuran da la, umisan, insultuan. Dapot ing dakal na niti kang Jesus da pupukul. Kukulait da, "Minyaup kang dakal a tau, ngeni bat e mu saupan ing sarili mu? Sabi mu, ika i Kristo, Anak ning Dios. Nung ika pin, kuldas ka king krus mu. Kanita, maniwala kami." Ing mapanako banda nang kaili, makiabe ya naman. Ngana, "Nung ika pin i Kristo, Anak ning Dios, kuldas ka at kuldas mu kami naman." Ing banda nang wanan, kaybat neng belikdan i Jesus, ngana king kayabe nang mapanako, "Ala na kang Dios a katawan. Ikata, dapat mu ing miparusan kata, uli ning pemanyapat tang dewakan. Dapot ing taung ini, ala yang bitasang kasalanan." Pasibayu, belikdan ne i Jesus at ngana, "Jesus, ganakan mu ku sana, potang atyu na ka king kekang kayarian." Ngana namang mekibat, "Sasabian ku keka, ngeni mu rin akayabe da ka king paraiso." Ding atlung tau babo ding atlung krus, at karing sinabi da, lararawan de ing kayarian banua at ing kayarian nang Satanas. Sisinagan ya naman ikadua nang panyatang Jesus. A kanita, i Kristo Jesus ya ing hues o talapanatul. Pikawan yan ding makasalanan at banal. Lawan tala ding aduang mapanako, ing king banda nang kaili, pakuldas ya, e ya meniwala king Ginu. Papakuldas ya para sundu nang pamakamate at pamanako. Ya ing makasalanan e bisang sumisi at manyawad-tawad. Ating namang banda nang wanan, ginalang ya, sinisi at manyawad-tawad. Ganakan mu ku sana, potang atyu na ka king kekang kayarian. Ing pamagbalik lub king Ginu, masakit. King pangaragul at karakal ning kasalanan depat ku, marine kung lumapit king Ginu. Ing Ginu, mapangalingwan yang kasalanan, mapaglunus, mapamakalulu, mapamatawad, at malugud. Nanu ing pekekelangan tamu? Agyang king katataulian a pinandit ning bie, patawaran na la ding sabla. King penandit, mitmung dewakan at kasalanan. E na arapat ing e ya mamatawad. E na ka atanggian. Agyang king milabas mung bie, balang penandit, tatanggian me. Manalangin tamu. Ginu ku at Dios ku, kapatak na pu ning daya mu, ayatbus mu na ngan ing kasalanan mi. Subali pa kaniti, birian mu ing akuan mu ngan, ba mung apakilalang lubus a lubus ing lugud mu't kapatawaran. Ing sablang pasakit at parusa, tinggap mu ngan, Ginu. Amen. Ginung Jesus a mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lumipat ta pu ngeni king ka-11 a istasyon. Ing ka-11 a istasyon. Ing Indung Maria at ing alagad a Juan lalam ning krus nang Jesus. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus inatbus me ing yatu. Babo na ning krus i Jesus, dingdungan no ding atlung Maria. Ing indu na, ing Birhen Maria, i Maria Cleofas, i Maria Magdalena, at ing kaluguran nang alagad i Juan. Ngana king magsalbat nang indu, kabang lalo ne ing alagad, "Babai, oyan ing anak mu." At kaba naman lalo ne ing indu na, ngana, "Oyan ing indu mu." Banal yang panabilin iti king indu ing Birhen Maria, at king anak ing alagad, indu king anak, at anak king indu. Tiparan de iting panabilin, uling manibat kanita, e no mikawaning adua. Iting panabilin ding dalan ning batas ausan deng ante-mortem statement. Ngana wari, e ya mangailangan katibayan king kayang katutuan. Ngana pin ning kasebian, karing labi ning mamamate, magsale ya ing katutuan. King Bethlehem ing Birhen Maria, beit ne ing pangane nang anak king laman. At king Kalbaryo beit no ding tinuki na pang anak. King Espiritu, i Juan at ding sablang Kristiano. Kaniting panabilin ning Ginung Jesus, ausan no ngan ding sablang babai, at pengari at sablang anak. I Jesus e ne inaus i indu na, "Indu ku," nune, "Babai." At i Juan e ne inaus, "Alagad ku, o Juan." Ing amanung babai titulu yang gagalang. Ing alagad binilang neng anak o taung gagalang. Iting panabilin lalarawan ne ing kapat a utus ning Dios. Galang meng tatang mu at inda, pengari. Kaniti aduan na naman ning Dios ing igalang la at kilalanan ding taung atyu king upaya. Uling ing kayupayan da, kalam yang ibat kaya. I Kristo Jesus, tiparan ne iting kautusan. Ginalang yang pengari. Ginalang yang atyu king kayupayan. Kabang ya ing sablang upaya at sablang kagalang-galang. Kaniti panabilin nang Jesus, at king utus ning Dios, bakit ing tau masakit yang gagalang at tutupad? Nanu ngeni ing akakit tamu karing kalupa tang Kristiano? Lawan tala ding pengari, lalaki at babai, keraklan da, e ra no buri ding anak. Nung buri da la, metung, adua, dakal no ding atlu. Maragul lang responsibilidad. Makapangabayat la king bie rang pakiabutan. Matas a lifestyle, malagu, marangal, malusug, mariwasa, sikat king Santa Iglesia at lipunan, at karing aguman kayayaniban da, buri da ila ing mamuntukan o samba dila. Keti ra yukul ing dakal nang panaun. Ala nong panaun king pibale-bale at karing anak. Ding pengari, matula na la nung metung ya mu o adua ding anak dang miasawa. E no tatakut gumamit paralan artificial, pills, condom, IUD, at nung namang mikalaman ya sepupunan ning babai, palaglag de iti. O maragul diling krimen, abortion, murder, paten me ing sariling anak ban kang e makibat. Bakit king Dios ala kang pakibatan? Dakal no kasi ding Kristianong alang Dios ngeni. Metung pang maragul a kasalanan gagawan ding aliwa, ban e na la ulit-ulit a paralan artificial, pasara la, ngara, ligation o operation. Deting Kristiano lubus makasarili. Patawaran no ning Dios. Ala lang lugal king sagradung pusu nang Jesus. O delinkuenting pengari, nanu ing asahan yu karing kekong anak? Nanu ing kabukasan da? Manintun lang lugud at lambis kilwal, keraklan, mabaldug la karing marok a barkada, malili la uling ala lang pastul. Tutu pin, alang delinkuenting anak nung alang delinkuenting pengari. Manalangin tamu. Ginu ku, potang tatangalan da ka king krusipihu, maygit kang misasakitan at manamdaman. Uling akakit me ing pusu ning indu mu, tatarakan deng sundang uling akung kayang anak, kapatad mu, dakal ku kakulangan at abusu. Ya ing pengari a ditak man alang kasalanan, at aku e ke man balung paglualu ing kekang indu. Indu ning Dios, indu ning Santa Iglesia, indu ring sablang Kristiano. Agyaman pung aldo-aldo sasabian ku ing pamagrosaryu ku, ding aliwang sekta e re man gagalang, e re paniwalan king lubus nang pangabirhen. Kasakit na pin, Ginu, akung kekang pagmalasakitan, ala kung malasakit. Akung kekang kaluguran, ala kung lugud. Akung kekang patawaran, e ku man biasang mamatawad. E ku karapat-dapat a pengari at anak, Ginu. Patawaran mu ku, Bapu Maria, saupan mu ku, panalangin mu ku. Amen. Ginung Jesus a mengabu, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu munta tamu king ka-12 istasyon. Ing ka-12 estasyon. I Jesus mete ya babo ning krus. Sasamban da ka, O Kristo, at layu't pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Itang oras ning kamatayan, alas 3 ning gatpanapun, ing makapal a kurtina ning templo, king Holy of Holies o tabernakulo, megabak ya manibat babo angga lalam. Linto ya ing Ginung Dios. King penandit mu ring ita, ing metung kawal tatalansibat, milayi ya kang Jesus at tindus ne tagiliran. Linwal ing mitaga nang daya at inabe danum. Megabak ya ing kurtina na ning kayang katawan. Linto ing Ginung Dios. Mibuklat ya ing banua, miligtas tana. Bayu ya mepatad a inawa i Jesus, binigkas no pamu ding tauli nang amanu. King kanam karing pitu ngana, meganap na. Mission accomplished. Nanu pa ta ala neng gawan tungkul king kekatang kapatawaran, katubusan, kaligtasan? Ala nang kulang pa, ala nang labis mu naman. Dapot, iting pekisambutan nang kaligtasan tamu, tinggap ta ya? Tinuknang ta nang mikakasala? Tinggap ta ne ing banuang biklat na? Atyu ta na kilub na? Agpang king metung a pari, ali taya pa. Lawan tamu, ing kapatawaran, katubusan at kaligtasan o redemption, adwa ya dake. Objective redemption at subjective redemption. Ing mumuna, gimpanan na neng Jesus, ing tauli, kekataya, ali taya pa. Para maging ganap ya o mabilug ing redemption, kailangan ya pang malyari ing subjective redemption. Tanggapan ya pa ing pekisambutan nang Kristo, kapamilatan na ning dinaun ne ing kayang katawan at bibu na pa ing kayang daya. Iti wari metung yang basung malinis a inuman a kailangan ning balang metung kekatamu. Tanggapan mi ya o ali me? Atyu keka. Nung tanggapan me, milako ka kawa, mipasno, mipaldan. E makalingad kenu man, ali taya patinggap. Iti ing sasalese ning metung a pari king kayang vision o patilip. Ngana, kapitangan bengi kanita, bigla kung migising, uling atin kung daramdaman a taung sasaingsing. Pasakoro ya. Mibangun ku at penintunan ke, e ke ikit anggang daramdaman ke ing saingsing. Ala yu mabilug a bale. Tinipa ku at king paligid ala yu naman. Linwal ku king dalan, linakad, sinulung, angga king miras ku king matas a lugal. Menakit kung maningning a sala, linapit ku. Oya kabud i Kristo Jesus, makapaku pa king krus. E taya kasi tinggap pa ing krus na. Lepitan ke at kukuldas, dapot ngana, ali mu ku, ali mu ku. Ngaku naman manigapu, oneng e ku abata ing saingsing mu, kasakit na daramdaman. Ngana nang balamu makisabi, nung buri mu kung saupan, sige, lumakad ka, at balang taung asumpungan mu, akasabi, balita pa. King aku, paninayan da ko ngan king arapan ku, potang atsu na ko ngan, kuldas kung dili ku, kanita, apatawaran da kayu. Kaulan, ipakat king salu ku king mitmung kapatawaran at lugud. Linakad ku, aldo-aldo lalakad. Nu ku man miras, ninumang akit ku at akasabi, babalita ku ing aranasan ku. Ngeni kapatad, ikayu, nanu ing gagawan yu? Kailangan nang makasalanan? Babalita yu? Sasabian, makisabi, na ing Ginung Jesus, panenayan na katamu ngan. King balang oras, king balang pinandit, makapanaya ya. Ika, aku, itamu ngan, lumapit tana kabang atin pang panaun. Dapot, nu taya panintunan, nu taya lapitan, nu taya pakisabian. King panaun ngeni alapitan taya, akasabi taya king konfesyonaryo at king banal a Eukaristia. Manalangin tamu. Ginung Jesus, pasibayu pin pu pinaku ra ka king krus. Dapot e mu ke pa murin pu pepaimburisan malakwan king marok a kapalaran. Ausan mu ke pa murin. Buri mu e ke mikawani keka. Dirinan mu kaming dirinan pamikatagun. Dakal at miyayaliwang pamikatagun. Ginu, pabustan yu pung paulit-ulit ing makapagbayu kami. E ka sasawang mamatawad. Inya sa't mekad, e ke sasawang mikakasala. Ginu, kaulan mu ku king lugud mu, kanita asabi ku, ninu ing makapakiwani kekatamu king lugud mu? Ginu, kaganaka mu, kalugud mu, atyu ka man king banua, wanan ning Ibpa, e mu ke likuan. E ka mamako king banal a Eukaristia. Salamat pu, Ginu. Salamat pu. Amen. Amen. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Lumipat ta pu ngeni king kalabing atlung istasyon. Ing kalabing atlung estasyun, ing libing nang Jesus. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Malapit ya mu ing oras ning Sabat, inya king penandit, mipatunayan neng mete i Jesus. I Jose ning Arimatea, a lihim nang alagad Jesus, pekisabi ne kang Pilato king dinan neng disenting libing. Mipaintulutan ya, mirapal yang kildas ne ing bangke na. At ing magsalbat ning indu, pilit ning seluran ing anak nang ala nang bie. E re abawal, kindungan ne. Penuma nung sugat na a daraya pa. Ing pawas at lua na ning indu, mialu ya king daya ning anak. Maibug yang maspak a salu. Ninu ing e mipatangis kaniting tagpu? Ding sablang makarungut, manangis la ngan, pati na kawal. O kasakit nang tangalan! Dapot ala lang akarapat, libing da ne. Matagal la king Sabat, inya pinilit deng litlut king magdusang indu. Buri na pa, libing da ne naman. Mayap na mu, malapit ya ing libingan na bandi nang Jose Arimatea. Kalulung Jesus, ala ya mang sarili nang kutkutan. Ing mete, ya ing Ari ding ari, ya ing Ginu ra ding sablang ginu. Dapot, pilan la mu ding mekipaglibing, ding mung atlung Maria, ing alagad a Juan, at i Jose Arimatea. Ing mete ala neng problema. Dapot, ding meulila, atin pa. King likuan na ning mete, nanu man ita, mirake-dake la. Nung mikakalugud la deti, maligwa ing pamirake, malagwang miyayus. Dapot, nung ali la, malyaring ing melakwan a bandi at pibandian, pisabian da pang ating pamimagkamua at pamimate. Miras pa king usgadu, At king dalan niting pisasabian, uli ning miyaliwang gastus karelang babayaran at bayaran, ditak na mu ing mitagan, nung atin man. E la kasi mamako ding sakim, matako at mapanako. Kaniting bage material, i Jesus ala yang likwan para kekatamu. Ing mayalagan dili ing likwan na. Dapot, e taya balu at pansing. Iti, nung sinup me at sarilinan, mabating ya. Dapot, nung pakirake me, mabibilug ya. At kapilan me pa mie, ken ya manatili at darakal. Iti ya ing lugud. Migpakasakit ya at pepamate king uli ning lugud na kekatamu. Nung ding taung magmana at ating mamanahan o ating dakal a kwalta at bandi, malugud la mu at lulugud, alang taung dumanup. Nung mikakalugud la mu pin ding tau king metung at metung, alang krus e pusan, alang kamatayan a e bukadkad king pamanyubling mie. Panalangin. Dios ko, ding kasalang na ning Anak mu, metula la king kayang kamatayan, ding kayang talatuki at maniwala kaya, menagulele la. Ding kayang kasalang bala da migtagumpe na la at agawa da na ing kaburian da. Lubus neng mewala, ali, bigu la uling e meleko kekami. King upaya ning Banal a Espiritu, atyu kekaming makasalanan kapamalatan ding kayang pitung sakramento. Nung king kutkutan pepasublian meng mie bie, ngeni king tabernakulu a kekang kayarian keti king yatu, iting kekang mabie Anak, papalwalan me king banal a misa, ba mi yang tanggapan king banal a komunyon. Aleluya, aleluya. Salamat, Ginu, salamat. E kami meyulila. Amen. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mi kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga mu e ke ipasaul king tuksu, nune ikabus mu mi king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lumipat ta pu ngeni king tauling estasyon. Ing ka-14 a istasyun. Ing pamanyubli nang mebie Jesus. Aleluya, aleluya. I Jesus sinubli yang mebie, aleluya, aleluya. E ne mate pang pasibayu. Mabuhay si Kristo, mabuhay ang Santa Iglesia, mabuhay ang lahat ng Kristiyano. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Kaybat ning masekan a ayun, meyakit ya ing maslag a sala ibat king kutkutan nang Jesus. Ing maragul a batu takap ning kutkutan, dinugan ya kilual. Sinilip la ring bante ning Sanedrin at nang Pilato, anti mu rin di Maria Magdalena. Ikit da king alayu ing bangke nang Jesus, dapot ing ulas pemalut da kaya, at ing panyung penakap da king buntuk na, atyu la. Ding bante meko lang maniwala king Jesus sinubli yang mebie, antimong sinabi na. Di Maria Magdalena, ali la. Nune, isipan da mu king leko at inalis de lugal ing bangke. Iti ing belita ra karing alagad a sasalikut at magkulung king sinakulo o upper room. Minta lang pupulayi di Pedro at Juan. Tutu ing balita, alayu pin ing bangke at atyu ing imalan. Maniwala la o ali la, alang malino kaniti, dapot ala lang depatan nung ne panintunan de o ginawang bage pamaniwala nung sinubli ya ping mebie. Mibalik lang pasibayu king upper room, pisasalikutan da, at tatakut pa. Di Maria Magdalena mibalik lang pasibayu king kutkutan. Pilit pakibaluan nung nu ya karin ing bangke. Akasabi de ing ardineru at pengutnan. Biglang-bigla namu dimdam nang Magdalena ing inaus de. Babai, asiwala na, ya ing Ginung Jesus, sinubli ya ping mebie. Ding namang disipulu ning Emaus akilala de i Jesus king pamamirasu nang tinape, inyang kimbira deng mangan, pepakit ya naman karing magkulung king upper room. Bala ra multu ya, akilala de mu inyang pakit no ring bakas ning sugat, at menyawad yang pamangan at mengan. King kadwa nang pamunta karela, pati i Tomas meniwala, nganang, "Ginu ku at Dios ku." Kang Tomas, to see is to believe. King Ginu naman, to believe is to see. Inya ngana kaya, "Maniwala ka, uling ikit mu na ku." Dapot, nuan ya itang maniwalang e na ku man ikit o akakit. Sinubli ne ping mebie, aleluya, aleluya, mabuhay si Kristo. Manalangin tamu. Ginung Jesus, balu mu nung sasalpantayanan at panaligan karing pusu mi o karen mung labi mi. Sana king delanan mung kasakitan, kamatayan at pamanyubling mebie, akilala mi ing tune ika at tune ikami. King tauling apunan dinaun meng mabilug ing kekang katawan at bibu mengan ing kekang daya. Iti akilala at daramdaman ning susubu ra ka kanaku king banal a komunyon. Maniwala kami king ika pin ing mismung hostya, tune ika, ika ing mabieng Kristo, pepasakitan da, pete babo ning krus, ba keng ayabut kekami ing kekang kapatawaran, katubusan at kaligtasan. Ngeni sinubling mebie, ba kami namang subling mie, Ginu, dagdagan mu ing kanakung kasalpantayanan keka, a kakung atuntunan ing kekang dalan, apagaralan at abalu ing kekang katutuan at ban mie king kekang bie. Salamat, Ginu. Salamat pu. Amen. Ginung Jesus a mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Abe-abe ta pu ngening lungub king pisamban para king pamupus a panalangin at bendisyun. Talakad ko ngan pu. Ing pamupus a panalangin. Kekatamu yang pibula-bulayan o pigunaman ing dalan na ning krus a lekaran na ning Ginu king lugud ning kekatamung Talapagligtas. Itamu naman ing amuna na ngening taluntun king dalan a delanan na ning Ginu. Iti ing dalan na ning kasakitan, ing makiput a dalan a babanggitan na ning Banal a Kasulatan. Dapot ing dalan a iti papunta ya king kaligayan. Iti ya ing tatalete ning lugud a pekadakila king sabla. Iti painturu ya king ganap a pamakisanmetung ning Dios king tau. Pasiknangan yu la ring lub yu, kanakung kapatad, miyabe-yabe tamu king dalan na ning krus ning lugud. I Jesus, kayabe taya, ya ing sasaup kekatamu, ya ing kekatamung pamuntuk at manimuna. Lawan yu. Panimunan na katamu ning kekatamung Ari. Maging tapat at maging tutu tamung tuki keya. E ya dapat tumakut ing ninuman. Magsadya tamu king kamatayan. Bakit tatakut tamu king kamatayan? Ing alang pakamal manatili ya king kamatayan. Balu tamu king itamu, milipat tamu king bie ibat king kamatayan uling kaluguran ta la ring kekatamung kapatad. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Paganaka pu king balang metung kekatamu at makanyan mu naman karing kapatad tamung makisanmetung ngeni via FB live streaming, pota pung gatpanapun ing pamaylasa, kapigaganakan king pamaylasa ning Ginu, maganap ya keni king parokya itang alas 4 ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu, at bendisyunan na katamu ngan ning Ginu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Ing kekatamung pamagistasyun, midaun ne, ume tana ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo.